Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulirira misozi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale. Monga inu ndi Satana mudalimbana ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo. Mwa inu tigonjetse machimo, monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha kuti potero tikhale moyo ndi mawu anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha pamapeto pake tithe kupeza. Chilimbi 1. Ndidafuulira kwa Inu, Ambuye, ndipo mudandichiritsa. Ndidzakutamandani mpaka muyaya. Ndidzakutamandani, Inu Chauta, popeza mwanditulutsa m'dzenje la imfa. Simudalole kuti adani anga akondwere poona kuti ndikuvutika. Chauta, Mulungu wanga, ndidalira Inu kuti mundithandize, ndipo mwandichiritsa. Inu Chauta, mwanditulutsa m'dziko la akufa. Mwandibwezeranso moyo kuti ndingatsikire ku manda. Imbani nyimbo zotamanda Chauta, inu anthu ake oyera mtima, mumthokoze chifukwa cha dzina lake loyera. Mkwiyo wake ndi wakanthawi chabe, koma kukoma mtima kwake nkwa moyo wonse. Misozi ingachezere kugwa usiku, m'mawa kumabwera chimwemwe chokhachokha. Koma ine, pamene zinthu zidandiyendera bwino, ndidati, Sindidzagwedezeka konse. Chifukwa cha kukoma mtima kwanu, Inu Chauta, munandikhazikitsa ngati phiri lolimba. Koma pamene mudandimana madalitso anu, ine ndidataya mtima. Pamenepo ndidalira Inu Chauta. Ndidalirira Inu Chauta, ndipo ndidapempha chifundo chanu kuti, Kodi mudzapindulanji pa imfa yanga, ngati, ngati nditsikira ku manda? Kodi ine nditasanduka fumbi, ndingathe kukutamandani? Kodi pamene ndingathe kulali, kodi pamenepo ndingathe kulalika za kukhulupirika kwanu? Imvani Inu Chauta, ndipo mundikomere mtima. Inu Chauta, mukhale mthandizi wanga. Mwasandutsa kulira kwanga kuti kukhale kuvina. Mwachotsa chisoni changa ndi kundipatsa chisangalalo. Choncho ndisakhale chete, koma ndikutamandeni ndi mtima wonse. Choncho mtima wanga udzakuyimbirani mosalekeza. Chauta, Mulungu wanga, ndidzakuthokozani mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndidafuulira kwa Inu, Ambuye, ndipo mudandichiritsa. Ndidzakutamandani mpaka muyaya. Chilimbi 2. Ali wodala koposa pamaso pa Chauta amene alibe tchimo lililonse. Ngwodala amene zolakwa zake zakhululukidwa, amene machimo ake afafanizidwa. Ngwodala amene Chauta samuwerengera mlandu wake, amene m'mtima wake mulibe zonyenga. Pamene ndinali ndisanaulule tchimo langa, thupi langa linali lofowoka chifukwa cha kubuula tsiku lonse. Pakuti usana ndi usiku dzanja lanu lidandipsinja, motero nyonga zanga zidatha, monga amafotera masamba ndi dzuwa lachilimwe. Koma ndidavomera tchimo langa kwa Inu, sindidabise kuipa kwanga. Ndidati, Ndidzaulula machimo anga kwa Chauta. Pomwepo Inu mudakhululukadi mlandu wa machimo anga. N'chifukwa chake munthu aliyense wosamala za Inu apemphere kwa Inu. Akadzafika mavuto, akadzafika madzi achigumula, zonse sizidzamufika. Inu ndinu kobisalira kwanga, Inu mumanditchinjiriza nthawi ya mavuto. N'chifukwa chake ndimayimba nyimbo zotamanda chipulumutso chanu. Chauta akuti, Ndidzakudziwitsa ndi kukuphunzitsa njira imene uyenera kuyendamo. Musakhale wopanda nzeru ngati kavalo kapena bulu amene ayenera kumuwongolera ndi chitsulo cham'kamwa ndi chapamutu, chifukwa ukapanda kutero nyamazo sizidzakumvera. Anthu oipa amapeza zowawa zambiri, koma munthu wokhulupirira Chauta amazingidwa ndi chikondi chosasinthika. Sangalalani ndi kukondwa, inu nonse okonda Mulungu, chifukwa cha zimene Chautayo adakuchitirani. Inu anthu ake onse, fuulani ndi chimwemwe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ali wodala koposa pamaso pa Chauta amene alibe tchimo lililonse. Chilimbi 3. Atate adamupatsa Yesu Khristu mphamvu, ulemu ndi ulemerero wonse. Mafuko onse adzimumvera Iye. Ambuye Mulungu, Mphambe, Inu amene mulipo ndipo munalipo kale, tikukuyamikani chifukwa mwaonetsa mphamvu yanu yaikulu, ndipo mwayamba kukhazikitsa ufumu wanu. Anthu akunja adakalipa, koma yafika nthawi yoonetsa mkwiyo wanu, ndiye kuti nthawi yoweruza anthu akufa. Yafika nthawi yoti mupereke mphotho kwa atumiki anu, aneneri ndi kwa anthu anu, ndiye kuti onse ang'onoang'ono ndi akuluakulu amene amaopa dzina lanu. Tsopano Mulungu wathu watipulumutsa, waonetsa mphamvu zake ndi ufumu wake. Tsopano wodzozedwa uja waonetsa ulamuliro wake. Woneneza abale athu uja wagwetsedwa pansi, amangokhalira kuwaneneza kwa Mulungu wathu usana ndi usiku. Abale athuwo adamugonjetsa ndi magazi a Mwanawankhosa uja, ndiponso ndi mau amene iwo ankawachitira umboni. Iwo adadzipereka kotheratu, kotero kuti sadaope ngakhale kufa. Choncho kondwerani, inu dziko lakumwamba ndi onse okhalamo. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate adamupatsa Yesu Khristu mphamvu, ulemu ndi ulemerero wonse. Mafuko onse adzimumvera Iye. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aheberi, Aheberi 13 verse 12 mpaka 15. Chifukwa cha chimenechi, Yesu nayenso adafera kunja kwa mzinda, kuti pakutero ayeretse anthu ndi magazi ake. Tiyeni tsono tipite kwa Iye kunja kwa misasa kuti tikanyozekere naye limodzi. Paja ife tilibe mzinda wokhazikika pansi pano, tikufunafuna wina umene ulikudza. N'chifukwa chake kudzera mwa Yesu tiyeni tipereke kosalekeza mayamiko athu kwa Mulungu ngati nsembe, ndiye kunena kuti tipereke ngati nsembe mawu athu ovomereza dzina lake poyera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga, popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Zaka zako sizinakwane ndi 50 omwe, ndiye nkukhala utaona Abrahamu? Yesu adati, Ndithu ndikunenetsa kuti Abrahamu asanabadwe, Ine ndilipo. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu, kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yao yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraele pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Zaka zako sizinakwane ndi 50 omwe, ndiye nkukhala utaona Abrahamu? Yesu adati, Ndithu ndikunenetsa kuti Abrahamu asanabadwe, Ine ndilipo. Mapemphero. Khristu Ambuye athu adatipatsa ife lamulo latsopano lokondana wina ndi mnzake. Tiyeni tipemphere kwa Iye. Ambuye, akuzeni anthu anu m'chikondi. Mbuye wabwino, tiphunzitseni kukukondani mwa munthu mnzathu, ndipo tikutumikireni pakuwatumikira. Ambuye, akuzeni anthu anu m'chikondi. Pa mtanda mudapempha chikhululukiro cha iwo amene amakupachikani. Tipatseni mphamvu yakukonda adani athu ndi kupempherera amene akutisautsa. Ambuye, akuzeni anthu anu m'chikondi. Kudzera m'misteri ya thupi ndi magazi anu, zamitsani chikondi chathu, chipiriro chathu ndiponso chikhulupiriro chathu. Alimbikitseni amene ali ofowoka, atonthozeni amene ali mu chisoni ndiponso perekani chiyembekezo kwa amene akumwalira. Ambuye, akuzeni anthu anu m'chikondi. Kuwala kwa m'dziko mudapereka kuwala kwa munthu amene adabadwa wosaona pamene adapita kukasamba pa dziwe la Siloamu. Zindikiritsani akatukumeni kudzera m'madzi a ubatizo ndi mawu anu amoyo. Ambuye, akuzeni anthu anu m'chikondi, apatseni anthu akufa chimwemwe changwiro cha chikondi chanu chamuyaya, ndipo nafe mutiwerengere pakati pa osankhidwa anu. Ambuye, akuzeni anthu anu m'chikondi. Ambuye, akuzeni anthu anu m'chikondi pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, bwerani kwa ife, tipulumutseni ku chodetsa cha machimo athu. Tithandizeni ife kukhalabe okhulupirika ku njira yoyera ya moyo ndipo mutitsogolere ku malo a chilonjezo. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.